shiga hkap madat la nga ai Wunpawng masha ni yawng ngwipyaw hkap maja nga myit ga. 2025 ning December shata 15, lamu kap shata, Kinla ta, shata 7, 6 ya shani lu la ja ai Laiza TV a buga shiga ni hpe ngai Maram Hpraw Mai kaw na tang madun sa wa na re. KIA masat langai jap ba kata Putau ginra de sit kaw mashin jap ni shani shagu ngu na hpyen shamu shamawt ai lam, hpyen n-gun jat bang ai lam, matut manoi galaw nga jing-yang re lam, ginra masha ni tsun ai kaw na chye lu ai re. Sit kaw mashin gaw Putau ginra ni hta mung ra lata poi galaw na matu shakut nga ai re hte, ra lata poi galaw nga ai aten ni wa sai majaw, myu mare kata hkan hpyen n-gun jat bang ai lam ni hpe n-gun jat galaw wa ai re hpe chye lu ai. Ya na zawn hpyen n-gun jat bang nhtawm, hpyen kasu hkawm ai lam, sanat kaba ni hkrup mara gap shadam bang ai lam ni mung galaw nga ai majaw, KIA pawng hpang hpyen hpung ni hte jahkring hkring gasat poi byin nga ai lam na chye lu ai. Putau ginra kata Mahtang Baw hte Hkawlam Hpu ginra ni hta grau nna shamu shamawt ai lam galaw nga ai re hte, nbungli ni hte mung hpyen n-gun jat ai lam, malu masha hte arung arai htaw ginlen bang ai lam ni, shani shagu ngu na galaw nga ai re. Nbungli bawm ni mung jahkrat gasat ai lam ni galaw wa ai majaw, dai ginra mayan hkan na mung mare masha ni gasat gala majan laja wa ai hpe hkrit tsang nga ma ai lam shi sawk Mai Ja Yang Salum shiga jaw da ai re. Waimaw ginra na Nawng Hkying hte Labang kahtawng na hpyen yen mung sha ni ginra kata sit kaw mashin hte Pyithu Sit hpyen hpung ni hpyen kasu hkawm ai lam ni jing-yang ngu na galaw nga ai majaw, mung sha ni majan matut byin wa na hpe myit tsang nga ma ai lam hpyen yen mung sha ni shana wa ai kawn chye lu ai re. Ya ten ginra kata hpyen yen mung sha ni law malawng du hkra ladaw galai ai majaw, waw waw jahkru machyi ai lam ni nga ai re. Tsi gawk kata tsi mawan n nga mari sha na matu, ja gumhpraw n lu ai sha n-ga, tsi rung de sa na matu mung hkrun lam ni yak ai majaw, hpyen yen mung masha ni myit ginchyum chyat dut jang hkrum nga ai re. Sit kaw mashin ni kawn hpyen kasu hkawm ai lam, laknak gap shadam ai lam ni galaw nga ai majaw, mung sha ni majan matut nna laja wa na hpe myit tsang nga ai lam hpyen yen mung sha langai tsun ai. Dai ning na ladaw hta e, anhte hpyen yen nga ai ni grau na yak hkak mat ai lam gaw, malu masha karum nga ai mungkan karum ningdum hpung WFP kaw na ni, ndai lusha karum gumhpraw hpe e shayawm na sha karum mat ai. Dai hta grau na gaw, htinggaw hpe e shayawm mat ai i, htinggaw limit byin mat ai hku re, ngu i, yang gaw anhte kyem kaw mung, ndai WFP kaw na lusha karum gumhpraw shau ai hku lu ai htinggaw gaw, grai nam e shau mat ai, karum ningtum tsep kawp nan n lu mat ai htinggaw ni mung lawm ai, ngu lam. Lai wa sai ten ni hta nawku hpung ni hte mare komiti ni lit la nna yu lakawn nga ai rai tim, ya gaw hpyen yen aten galu wa sai re hte, ginra kata mung sha ni law law hprawng koi yen nga ai re majaw, kashung wa sai rai nna, mung sha ni hta madung, lumhpun palawng hte nba ni ra ahkyak nga ai sha n-ga, kaga tsi mawan ni mung hkyak hkyak ra kadawn nga ai lam matut sagawn chye lu ai re. Ndai hpyen yen mung sha ni gaw, Waimaw hpyen man de, sit kaw mashin hte KIA pawng hpang hpyen hpung ni gasat gala majan shaja hkat wa ai majaw, Awng Me Tit hte Bansa Zi Wun mare masha ni hprawng koi yen nga ai rai nna, mung sha 1600 yin shanu shingbyi nga ai re lam sagawn chye lu ai. Sit kaw mashin ni ndai laman Jinghpaw mung shara shagu hkan hpyen rim lahkawn ai lam lata lana matut galaw nga jing-yang re lam chye lu ai. Myitkyina mare kata kaw mung shana aten 8000 yin kaw nna, myu mare kata lam numshe ni hkan shara la nna, hkawm sa hkawm wa mung masha ni hpe hkap jahkring nhtawm, san jep ai lam galaw ai hte ramma ni hpe hpyen rim lahkawn mat ai lam ni galaw ai re hpe chye lu ai. Munyi Mukawng ginra ni hta mung sit kaw mashin ni hte SNA Pyithu Sit Pawng Hpawng Hpyen Hpung ni hkrun lam ntsa shagit jahkrat nna, hkawm sa hkawm wa mungshawa ni jahkring hkring jep ai lam galaw nna, hpyen lahkawn ai lam ni galaw ai re. Ndai zawn rim lahkawn la lu ai ni hpe hpyen training jaw ai lam ni galaw ai re hpe mung sagawn chye lu ai. Sit Commission gaw ndai laman masat hkun hpyen training hpaw na matu ndau da ai re hte, Jinghpaw mung ginra shara law law hte wanleng lam hkan lata lana hpyen rim lahkawn nga ai lam galaw wa ai re hpe chye lu ai. Ya na zawn, myu mare kata hkan sha n-ga, hkrun lam ntsa hkan mung Sit Commission kawn hpyen rim lahkawn ai lam ni lata lana galaw wa ai majaw, ramma ni jahkring jahkra pru hkawm na pyi shim lam n nga mat ai re hte, hkrit tsang let hkawm sa nga ra ai lam shi sawk Mai Jayang Salum shiga jaw da ai. Sit Commission ni kawn Mandalay ginra Kyauk Pan Taung hte Nyaung U myu jarik na mung masha 80 jan hpe rim woi mat ai lam chye lu ai. Sagaing, Wetlet, Yescu hte Pau myu kata na mare ni hta Sit Commission kawn nbungli bawm jahkrat gasat ai majaw, mung masha marai kru asak si sum mat ai lam chye lu ai. Mandalay ginra Thabeikkyin myu hta Sit Commission hte ginra makawp hpung ni gasat poi laja lana byin nga ai re. Magwi ginra Pau myu hte Minmu myu kata Sit Commission dap ni kawn gasat poi byin ai lam n nga tim, nbungli bawm jahkrat gasat ai lam galaw nga ai re. Laiza TV hpe yu n-gun jaw nga ai Wunpawng masha ni yawng ngwipyaw hkam ja nga mi ga.